na·simang sakantikon rimchaksoa gitalgipa fresh video-na indakemna, da·alde na·simang background-rangko nikna gita man·enga. Dingtanga. Anga da·ode ramaosa asonge balwa ka·sinako ringe dongenga. Indakemna na·simangni ga·su nikgipa Bebe Klianani git gitalnataijok, na·simang nina sikenchim ong·ode kusi ong·e sengsobo, trailer sokbajok, na·simangna iakosa anga u·iatani video-ko da·alde na·simangna ra·baenga. Na·simang video-ko namnikenchimode re·angbo channel-ko subscribe ka·aibo Bebe Klianani channel-ko, indiba full video-niko de bia gipin channel watgenchimna ukode anga name clear ong·manja. Acha jeba ong·bo ripengrang. Iarangkosan da·alde na·simangna u·iatani video-ko ra·baenga. Na·simang namnikenchim ong·ode video-ko like, share, subscribe ka·na gualnabe, na·simang ong·atenga. Indakemna angni mobile namjaha, software re·angjok, gija salo charging ka·e dongachim. Uno charging ka·emna tusijok, kantasarangni gita tusi dongmitingo. Tusia mikrakemnade phone-an on ong·jajok, software re·angteljok ine anga chanchia. Iaba mai daken dike dakska charging ka·e donachim. Phone ge·sa ong·ja, ge·gnian software re·angsrangaha. Indakemna ge·sa ma·manganjok bilonge man·dika video tarianio. Indakemna sengchengbo reaction-ko anga jamano jotton ka·gen on·taina gita mo. Hai, an·ching video-ko nichengna.